Alright, na yung bagong oras tayo amin na sa ngapada. At ito yung aruden di ka back to back, ti di kalman laing ni Manong Nemi, ti programa nga napoluan. Kumusta ka itan kasin problem of the day? Programa pakaibasan di surat, pakasaritaan di parikot iti biyag, ti may sang problema. Kaya nagkidkid daw ti pamalakat tayo. Kaya ito'y manan ni kasin nyo ayong-yong o may manan mangibasa iti may sa surat. Surat nga gapu ni Tutay iti Ilocos Sur. Tutay. Alright mga kasin, asak bay man ngayon nakibasa dito nga surat, inakman palain kumablaw kadigiti nas ka nakablawan, naglalo kadigiti ag birthday tatangal daw, kadigiti ag birthday tatangal daw. Alright mga kasin, dito yung aruden ti problem of the day, nga maibasa tatangal daw, hindi nga drogyanan ayak, ituloy ko not kumablaw matamdamalaeng. Problem of the day nga gapukin ni Tutay, iti Ilocos Sur, Bantay Ilocos Sur to be exact. Sagudayan nga rin ti surat ni Tutay. Dear Cousin. Hello pa kini Koyep ako, happy watching king kasi Sir Alcon and Reynold Fernandez Jr. Pa-shout out dito pagdilaw pinili ng nangruna kadigiti talo nga foreman mi ni Landy Libra Ken Rodney nga agpipin na pilit damit ti kayaten kasin ay data trigat na no talo ti driver yo ay talo foreman nyo dapat may salaeng ay pili kay latat may saditan ay padisyin nyo taduan. Baka sa balit pagbalinan tabalay no talot porman na talot imang maneho. Hello pa kini Ate Lilibet Aliado Natividad kasabay kablaawan met ni Maruzavia ni Daddy Jeps nga madamat buya na habang agda-drive ijay Hong Kong. Nagsarunungan am amok da Nestor ken Erning bayat nga agpapaayak akas may sa aserbidora iti may sa akarinderya dito Ilimi, Abantay, Ilocos Sur. Agpadpada da Nestor ken Erning agpaspasada iti tricycle. Nga agpadpada damet nga nagarem kanya kasinyo. Nga jak idi masinuno no asino kadakwada ti aklunek. Takas lagpadpada ti timbang da iti pusok. Agpadada nga napatig kanyak. Iti ababaapan na ukit na pingit da nga agkaribal. Agpadada na sagot, agpadada nga na nasingpet, na anos, nagagit. Agpadada nga gentleman. Kaya di may sa rabii, jak ni namnama nga nagdinanon dagiti dua nga mangpasyar kanya. Tiki sibod idi nagarem da kanya ket italaeng nga nagdinanon da, italaeng nga nagranada. Tutay, aklunen na kuman. Nabayagin nga agdadato na king ka. Jak pengorod ammo ti bagak Erning. Tamatik ti kawak. Kadya kahit agbidot no mabaling kuma. Taapay nga agbidot ka kuma. Adda ka di sa baling nga mga arem ken ka malaksid kanyak. Saan lang nga adda? Adu kayo Erning. Angem duwa kayo laeng tinapingit. Ket nagsardengen dagiti daddu mga nangarem kanyak. Binasted ko dagiti dadduman. Duwa kayo laengen nga agar arem kanyak nga nasinged. Duwa kami? Duwa kami tinapingit nga karibal? Duwa kami tinasingid king ka, nga agar-arim king ka. Wen, ket asino kada kami nga ti Piliem. Ket siya pengarod ammo, Erning. No kasta, duwa kami nga pagpilpilyam, Tutay. Kasta nga agpaiso, Erning. Iso nga matiktikawak. Mabaling ka di nga, maamuan no asino, amamuk ka di ti mga arim king ka. Diyak amo agam amo kayo.
Diyak mo na nagkita kayon. Agpadpada kayo nga tricycle driver ngayon saan kayo nga nagranran na ngayon may nang pasyar kanyak. Tricycle driver? Asin no? Baka amok. Ado tayo amok ka tricycle driver dito ili tayo. Saan kayo pala nga nagrana dito balay so nga di mo among. Kinuray ti karinder yan nga pagpapaayak. Saan kayo pa nga napuutan nga nagrana nga may nangan. Umay ka dimet ita? Diyak orad amo ta. Dimet pa napasamak ka nagrana kayo dito eh. Adda agsarding nga tricycle. Iti batog ti balay. No Jack Mariro kit iso na dayta. Iso dayta dayta mga aram king kang maysa. No Jack Mariro sige. Urayak arud tutay. Kahit ko nga maam mo, no asin no tinapinget akaribal ko. Sige nga rod, taagam amo kayo. Ang Jack pa yung nga masungbatan dayta sa ludsum mo tata Erning. Na talaga nga agpadpada kayo nga napategken natimbang kanyak. Inuray nga rod ni Ernie nga makastrek ni Nestor. Dati ipada na nga tricycle driver nga mga aremet kanyak. Natikunak, pada na nga natimbang kanyak. Nga isot rason nga pakatiktikawak. Iso nga awan pa'y ti masong batak awan pa'y ti aklunek kadakwada. Kaya di ta makastreken ni Nestor. Nakita ni Erning kastaunay tikalaat na. Manong Nestor? Ni Erning? Ading ko? Manong, ada ka mo dito eh. Katsi ka? Imay ko pinashare ni Tutay Manong. Ni Tutay ka di, bagbaga mga armem, Erning? Uwen Manong. Iso ti babae nga ipatpatig ko unay Manong. Ang naguri ka, isumat ti ararmak. Kit ipatpatig ko met ni Tutay. Aguri kayo. Diyak amo nga agkapsat kayo. Agpaiso nga agkapsat kayo? Uwen, Tutay. Manong ko ni Nestor. Ading ko ni Erning. No kasta, adan nga matikawak. Adan nga matikaw ti panunot ken Rick ita nga naamuak agkapsat kay nga dua. Erning, Manong, ti may sa pengarantak ket ti mangsapul ken ka. Diyak amo, diyak namnamain nga dito ti pakasapulak ken ka. Taapi met Manong. Di ka makontak iti cellphone mo. Agawid kan ket adda ka no napatig nga ibaga ken kaninanang. Sige. Inakarodin Tutay. Sige Erning. Ingat ka iti panag-drive mo sige Tutay. Manong, inakarodin. Ay, saan kang dumagdagas kada kiti barkada ang ading ko? Urayan na kaninanang. Sige Manong. Tutay, inakpay. Shout out pa kini Warlo Iho, kapkablawan namin ni Mark Anthony Garcia nga agsisilant iti tawa. Ni Melanio Engracio iti Genova, Italy. Happy watching kay kakasin. Flor Abelia Borday. Ni Wengski Desagun. Happy watching pa. Ni Evelyn Sadjan Marugin. Kasameten nga kada kay aming viewers tayo. Happy watching. Maturugen, balasang ko. Di met masapa ka manan no bigat nga sumrek iti trabaho, Tutay, anak. Jack tumet lang makaturog nga dagos, nanang. Api ko mga di ka makaturog nga dagos. Gapo ka di nga agkabsat nga napingat nga agar-arim king ka. Wen nga rod, nanang. Nairan-ranakit din nga agkabsat da. Kat anya ko matipagdiferensyaan iti agkabsat kenti di agkabsat nga agkaribal.
Nanang, ay nasaya at kid di atag kabsat da. Taagbalin nga man nakaawat jay may sa kadakwada. Natay saan mo nga aklunan kadakwada. Kasta nga ta? Saan nga ta nga delikado nanang no agkabsat da? Saan at agkabsat da nga rod? Angim adu dagiti adda nga aggaapa nga agkabsat. Nga agpipinatay da pa nga agkakabsat gapu iti daga nga tawiden da wenno anyaman nga banag nga tawiden da. No adaman pagkontraan ti agkabsat ket nakarkaro da pa ngim saan nga agkapkapin ano? Aki saan ka nga daga nga tawiden da? Ape nga iharig mo iti bagim iti matawid nga daga. Ket no kasano ti kinapateg ti tawid nga daga nanang? Napatpateg nga amang ati agbalin nga asawa saan ka di? Ay, sa bagay anak ko. Ang isuda ka di ti problema nga saan mo pakaturturugan. Uwen nga rod nanang. Ti amo kidikit jak agparikot kinayat. Ang parikot met at talaga ti amin. Ay nakit no asino ti ipatpatig mo akit iso ti aklunam. No asino kadakwadang agkabsat ti natimtimbang king ka. Iso ti aklunam. Iso ti sungbatam. Ay po. Saan nga problema dayta? Simple laing dayta balasang ka. Ang ti problema nanang. Kas agpadpada da ititimbang. Anya? Agpadpada da nga napatig kanyak nanang. Ang adalatamot na dagdagsin kadakwada Iso nga agtanang ka nga agdesisyon anak ko. Taday to'y ti pasitibiyag nga may nga karirigatan nga desisyonan. Ti agpili ti lalaki nga pakiden naam iti agnanayon. Iso nga agtanang ka tutay. Kumaano tagalubot ti agar-arim king kasong bata madagos Ay na. Adan samit nga agparikutak nanang iti ibagbagam. Ay na, basta. Laglagi pa. No asin no ti ipatpateg mo, iso ti aklunam. No iso asin no ti natimtimbang, iso ti sungbatam kadakwada. Hoy, tutay. Ay, Jen. Ay, datay ka pa lang agmulmuleng-leng bes. Anya ti pampanunutem. Adala pampanunutek. Bes. Kitney. Agsangpad dagiti kustumeren. Agkutikan. Baka makita na ka ni ma'am. Nga kasta agmulmuleng-leng ka. Tatay ka pa lang. Ada nga rod problema, bes. Anya ti problema. Ay na, no kwarta, awan ti maitid cooking ka. Ay, agpadpada talain nga makwarkwarta na. Saan nga kwarta ti problema? Anya ka ti problema? Problema ka di Nestor kin ni Erning. Dagiti agar-arem kin ka. Uwing bes. Kat apa, yan problema ang katakwada, bes. Naamuak ka nga agkabsad na gayam. Anya? Agkabsad na Nestor kin ni Erning, di tricycle driver nga, napingit nga agkaribalking ka? When bes, naamo ki di rabi ing agkabsad data nagranada iti balay. Nagranada nga ng pasyar kanyak. Ay na, apaunay metten. Apaunay lat kinailit ti lubungin ta. Agkabsat pa'y mo ti napingit nga agkaribalking ka. Isupay Akit anyang arti problema, bes? Problema karot, bes, kit agpadpada da nga napatig kanyak. Agpadpada da nga natimbang iti puso. Iso nga, jak amo no asino ti aklunek katakwada. Ay na. Adala tamat na patpatig nga kadakwada nga maysa. Adala ta na timtimbang ambes. Dahil ti problema. Kastamit ibagan nanang. Ang imjak mat amo no asino ti mas natimtimbang wenno na patpatig kadakwada. Ay na, problema nga talaga dayta. No kumala mabalin nga ipadawat mo tamay sa kanyak akit nagsaya at kuman. Ang didakmat kahit di kita sigurado. Sa anak mo nga napinta sa kasking ka. Ni Joshua Tolentino, kahit nati agyaman kini ag-birthday kano ni Foreman da nga Denden. Nagpamerienda kano, nagpa-lunch, nagpasida iti karne ti kalding.
paunay ti karbona ti kaldunan kunana. Hello pa kini Modesto Caballo, happy watching. Nice program bro kunana. Hello pa kini Dado Arangkapan. Pa-shout out pa kini Richard Coloma, birthday na sir kunana. Ni Melanio Engracio, patukare manje balasi tao ading. Ay, jaka mo na danto pa'y gundaway tayo nga patukar kati kiti request kasi na ya. Ni Kasin Evelyn Salmo Backlick Soul, happy watching. Dario Aragon, kablaawan na ni Donna Foss, the 7-star Dingras, Ilocos Norte. Ni Donna from Barangay Foss, siguro ito, 7-star Dingras, Ilocos Norte. Richelle Quinto, shout out po, watching from San Manuel. Kasapay kini Vivian Natividad iti Abulog Cagayan, Rosalie Tomas, Jelo Valencia, ken Lerma Aguo. Happy watching kada kay amin. Zenny Marcadjente, dati auntie ni MJ. Maldita Joy, shout out from Kuwait. Ken da kay amin nga di pinakablaawan. Happy watching. Yes, agyaman ako na itutay. Saan ka itong agbabawi nga sakti pinilim? Nga saan kit ka ni Erning nga kabsat ko? Sapay ko mata sa anak nga nagbidot, Nestor. Taapay ko mga agbidot ka. Ang mga nadumting to ti gundaway nga, ibagak to nga saan ko mga sikano, di kat ni kuma Erning ti sinong batak. Saan to ang mapasamag deta, tutay? Agkariak king ka. Agkariak manin king ka. Saan ka to nga baybayan? Kat adadaman itan nga nagagageta ka agpasada. Irapin ko piti agnegosyo. Nayunak ti urnong ko. Kat anya ti urnongam, Nestor. Kat para iti panagasawa ta. Para iti masakbayan ta. Kat nunasken nga ing grande ti kasara kat isot mapasamak. Ang Nestor, saan kumit nga kasapulan ti ing grande nga kasar? Ken nasapa una nga pagtulagan ta ti panagasawa ta. Ken adda kondisyon ko iti panangaklon ko ken ka, Nestor. Anya? Kondisyon? Wen, ket sapay ko mata matungpal dayta nga kondisyon ko. Anya ka di nga kondisyon dayta, tutay. Nestor, ti kayat ko kumakit palimed talaing dayto yung relasyon ta. Palimed? Wen, awan ti sabali nga tao nga makaamu nga inaklon ka. Nangruna kini Erning, kini ading mo. Anya? Ngem apay met tutay. Maawatan met siguro ni ading ko. Basta, ikarim ko ma, Nestor nga, tong palim dahito nga kondisyon ko. Angim ibagam akanyak, ti rason no apeng nga naskin nga ilimed ta tutay, tapno mas maawatak. Umuna unay, jakayat nga mapaay ti kabsat mo, ni Erning. Tatiag pa'y sukit napategmet isuna kanyak. Angim, napatpategak syempre, tasyak nga ruti inaklon mo, saan ka di? Ketwen iso nga rod nga tsak kumapayla kayat nga maamuan ni ading mo nga may panggip ka data. Tapno saan nga maluksaw? Saan nga agsakit tinakem na? Aglalo kanyak. Ken sika kabsat na. Baka kit no agriri kayo. Baka agka problema kayo nga agkabsat. Kadyak kayat nga agapa kayo, gapu kanyak. Baka no adadakas nga ramidyan na king ka, when no adadakas nga mapasamag kada kayo. Saan to ang mapasamag dayta? Tutay. Gaputan na patig kanyak ti kabsat ko. Amok nga maawatan na. Angin kayat ko nga ilimed tapay laeng. Mabalin ka di, Nestor. Maikarim ka di dayta. Kat no iso ti kayat mo atutay kat awan ti babalin ko Tong palig dayta nga kondisyon. Promise. Ure asinuman awan ti makaamu ti relasyon ta. Wen tutay. Ikariking ka. Agyaman ak unay, Nestor. Naibaga pa nagbibuya, Tito Jesse, Tita Minda Marquez, iti Waipahu, Hawaii, kasapay kayo ni Jonathan Rosete, Fermin Sahonia, happy watching. Mami Daisy Manzano, advance happy birthday. Ni Chen Rial, happy watching. Thank you sa
birthday greetings ni Carlo Tagavilla. Kabkablawan namin di kumpad JJ nga ag birthday itatangal daw ni Rolando Cortez iti Hong Kong. Happy watching. Hello ba kini Marilyn Betita. Iti day tametlaing aldaw nga panangaklon ko kini Nestor. Kastaunay ti ragsak na. Kastaunay met ti ragsak ko kasin yung talaga nga ipatpatig ko ni Nestor. Ket gapo iti excitement ni Nestor. Inawis na, naglugan met iti tricycle na nga jak amo no pangipanan na kanya. Aging nga nakadanon kami, nakastrek kami iti maysa nga drive-in motel. Nadyak pulos nagkid-kid. Gaputa, awa na pulos ti pa nagbabawik nga inaklon ko ni Nestor. Kaya't kung ipaniknek yung kuanang ipatpateg ko isuna. Kaya't patsek nga daytoy nga gundaway kaya't isumit ti panang ipaniknek na kanyak no kasanunak met nga ipatpateg. Kaya didiyadda kami ni ti uneg ti siled ti motel. Arig na kairek-rekep na pailaeng ti ridaw idita guyuden nak inarakop nak ket inagkanan dagiti bibig ko kasinyong naglanang dagiti bibig mi ti nakapapaot. Tutay Nestor, di kanto pulos agbabawi nga inaklon nak. Agyaman nak Nestor, di kanto pulos baybayan. Anyaman na mapasamak ka data, nakasagana at mangsungbat. Ket dituyen nga jak napupuutan nga inikat ni Nestor ti pagan-anay ko. Miningmingan na iti apagapaman ti pakabuklan ti bagik. Nakastaon na iti gagar na nga mangtagikkuan ti amin-amin ko. Jak pulos nagbidot nga sikati inayat ko. My God, dahita nga pamagi, tutay. Uri asino nga talaga nga lalaki ket agrukbab king ka. Gari ka, ikatikmetin ti pagan-anay ko. Oh, yes. Kaya dita may katnan ti pagan-anay na. Inarakop nakmanen ket dituyan nga nagraip ti bagimi. Narik nami ti bara ti maysa ken maysa. Ken narik namin ti panagtipon dagiti bara ti bagimi. Nga di mi napupuutanen nga nagtumba kami itirabaw ti katre. Agtultulidtid kami. Iso da kirabaw, tunukwan siya kung ta kinrabaw. Nakapapaot ti panaglanang dagiti bibig mi kasla kami lamawaw. Aging nga marik na kung ti panagkarayam dagiti dakulap na iti naduma-duma nga paset ti bagik. Nariknak ti maysa nga dakulap na iti likod ko. Apro-aprosan na ti likod ko. Ket ti maysa ginamatan na met ti maysa abantay iti barukong ko. Tutay. Daytoy ti kararagsakan na paset ti biyag ko. Tutay. Ti matagikuak ka. Ti matagikuak ti amin-amin mo. Siya kung ti kagagasatan na lalaki ti lubong tutay. Kasla saan na narnek ni Nestor kadagiti bibig ko. Inagkan na pa iti na dumaduma ang paset ti bagik. Titenged ko. Dagiti dua abantay ti sangwanak.
ket nagpaiduma aganas ken ragsak tinarignak. Oh. Nagpaiduma aragsak tinarignak iti dayta nga gundaway kasinyo. Aglalo lang aruden idita pimababapay ni Nestor ket nakadanon isuna iti ruangan ti kuwebak ket dituyen nga nagpapas nga nagbatok iti kuweba ni ayat ni Nestor. Nestor. No pa jak kumakayat ti agasog wenno jak kay tamangyeg ni Nestor nga agasog ak ngem jak mapigilan. Talaga nga nakagangganas ti aramiden na kanyag bayat nga nakabatok isuna iti nagbaitan ti lupok agay ayam met ti duwa nga ima na iti barukong ko kaslag langlangoy iti swimming pool nga numaangsan ubanges biit bumatok tumanen. Nariknak latan nga kaslada rimwar nga likido manipod ti kaungga. Nariknak iti na isang sangayan nga imnas kasinyo. Diyak mo nga explain ka dagiti lalaki ngem ammo dagiti babae no anyat kahit kung asawen. Saan lang anam na minsan nga nariknak dahit nga imnas iti kinapaot ti panagbatok ni Nestor. Kedi di tanarneke ni Nestor abimatok iti kuweba. Nagparintumeng isuna iti sangwanak iti babaek ket dituyen nga nakitak. Nakita kon deti armas na nga isagsagananan nga iserrek iti ruangan ti kuweba. Rinabawan na kon pinakleban na ket dituyen nga inserrek nan dati armas na ad-adan nga jak nabigilan tinagasog ka sinyong ad-adan nga na isang sangayan tiragsak ken imnas nga nariknak idi dayta nga kanito aglalo idin tarinogyan nan nga rumwar sumurek ti armas na Nestor Tutay, nagimas ka. Nagimas ka, Nestor. Nestor. Kasla, may taytayog, Nestor. Talaga nga may taytayog ta nga dua. Agbadpada nga may taytayog. Kat madamdamalaing may tayog ta iti ka nga to na langit, tutay. Nestor. Dito isan, dandan akong maitayog, iti kang hatuan na langit. Sabay tan, agad dandan tutay. Agad dandan. Greka, paspasak nga rod, napaspaspas. Alis to ta makadaanon dito ti langit. Nestor, tutay. Mapane tutay. Nestor! Anya, talaga? Talaga, bes? Inaklon mo ni Nestor? Uwen, bes. Idilaing rabi Tiag pa'y sugat at dan napasamak kada kami. Talaga? Sus! I'm so happy for you, bes. Ang aguri ka. Aping nga kaslasaan ka nga naragsak. Bes.
At agpay sukit, kaslam akong konsensyaak. Anya ko magpakakonsensyaam. Kasla jak amo nga ibaga kini Erning nga ni Manong na tinaklon ko. Akit nagsimple laeng bes, idiretsum laking kuana. Nga napatpatig ni Manong na, nga natimtimbang ni Manong na ngem isuna. Isu nga isut inaklon mo. Maawatan namin siguro abes. Wen ang jak kumakayat nga makitak ni Erning nga maluksaw. Ngagsakit tinakim na kanyak. Teteng paisukit napatigmet kanyak ni Erning. Ang timan sa ludsudik king kabes. Agbabawi ka kadi nga inaklon mo Nestor. Saan met kadi bes? Awan ti pa nagbabawi nga inaklon ko ni Nestor. O met lagayam. Di agpaisukit pinaragsak na kiti Rabi. Os, talaga? Naganas naimas ani Nestor. Wen abes, naimas, nalaing isuna. Ang talaga nga, di pulos may katiti panunot ko ni Erning. Talagang magilgilti ak. Ay na, saan ka magilgilti? Kasta nga talaga ti biyag. Kasta ti biyag iti ayat. Adda di kiti agbalaygi, adda met di kiti mapaay. Maawatan tumetlaing ni Erning ti amin. Nga isuna tinapaay kadakwada nga agkabsat. Ket ipaawat mo king kuana nga saan lang isuna ti saan lang nga siksika ti babae ti lubong. Ket di ka pa naragsak ket adda nobyom. Idinto nga siyak awan. Ibagang mangkit di ni Erning nga siyak latat armenan. Madi abes. Akong kulak lang si Kamet. Ay, sana ulatan asis. Sapay ko mata, kasta akmet king ka nga, adamit ten nobyo. Jak man namon awan ti mangarem ngamin kanyak. Angim, narigat met ti kasasaad ko, bes. Narigat ta, duwada nga ipatpatig ko. Ket may salaing tinaskin nga aklunek. Sigurado nga, agsakit tinakim tay maysa. Ket nasakit met para kanyak, nga maamuan to ni Erning, nga saan nga iso ti pinilik, no diket ni Manong na. Talaga? Tutay? Yes! Agyaman nagtutay. Ket saan kantong agbabawi ta siyak tinapilim. Nga saan ket di nga ni Manong Nestor. Saan ka makatagari Baka mangig dagiti tattao diti karinderya. Awamit ket di taon ni awang customeren. Agrekep kay pikit din. Agre ka. Sapay ko maata sa anak nga nagbidot Erning. Taapi ko mga agbidot ka. Ang mga dumteng to ti panawen nga. Ibagak to nga saan ko mga sikano dikat ni Manong mga Nestor ti pinilik. Ay saan to nga mapasamag day tatutay. Agkariaking ka. Ikariking ka nga di kan tupulos nga baybayan. Ket adadaman na nga igaid ko ti agtrabaho, ti agpasada iti tricycle. Irapin ko pa iti ag sideline conforme ti mabalin nga pamataudan iti kwarta tapno nung alistuak nga makaurnong. Manayunan pa iti urnong ko. Taan niya ka diti your urnongam, Erning. Siyempre para iti future ta. Ti agbalin to nga pamilyata. Kahit ko kumangasikan to tagbalin nga reyna iti biyag ko tutay. Kung saan ko nga ipalubos nga agrigat ka. Nga agrigat kayo iti agbalin to nga anak ta. Ikasar ka iti anyaman nga oras. Ti kayat ko grande nga kasar. Ang saan ko nga kasapulan ti grande nga kasar, Erning. Ken maysa nasapa uni nga pagtulagan ta ti panagkasar. Wenno panagasawa ta. Erning, tutay. Adda ko mga kondisyon ko iti panangaklon ko ken ka. Kondisyon? Wen, ket sapay ko matamatungpal dahil nga kondisyon ko. Anya nga kondisyon tutay? Ibagam, no lagi ti kabailak, apay ko mga saan. Ti kayat ko Erning ket ilimed ta pay laeng dito relasyon ta. Nga awan ko mati sa bali nga tao nga makaam mo, nga sikat ti inaklon ko. Nangruna kini Nestor. Nangruna kini Manong mo. Agim apay. Apay nga ilimed tano, ag pinatagtamet nga dwa. Ken may sapay ket maawatan met siguro ni Manong nga siyak ti inaklon mo. Basta, ikarim ko makanyak, Erning, nga tong palim dahito nga kondisyon ko.
nga ilimid ta pailaing dito relasyon ta. Ang imibagam kanyak ati rason no aping nga naskin nga ilimid ta tutay. Tapno maawatak, tapno amok. Ket siyempre umuna-unay ket kahit nga mapaay ni manong mo. Numaamuan na nga sikat inaklon ko sigurado nga agsakit tinakim na. Ti agpaisukit na patigmet ni manong mo kanyak. Ang siyempre napatpategak kem iti isuna. Tas siyak nga ro tinaklon mo saan ka di? Ang kahit nga agsakit tinakim na kanyak. Kinuri si ka. Kahit nga agsakit tinakim na king ka. Aglalo ket agkabsat kayo. Oh, kahit nga agapa kayo, agka-problema kay nga agkabsat, gapu kanyak. Kahit nga agriri kayo. Baka no dadakas nga aramiden na king ka, when no adadakas nga mapasamag kada kayo. Ay saan to nga mapasamag dahi tatutay. Ket amok ni manong ko, maawatan nanto, maawatan na tanto. Ang Erning, kaya't kung nga ilimid ta pailaing ti relasyon ta, maikarim ka di day ta. No isuti ko na matutay ket tong palig day ta nga kondisyon. Promise? Ure asinuman awan ti makaamoy ti relasyon ta? Ure ni manong mo? Ikariking ka, tutay. Agyaman ak unay, Erning. Agyaman ak unay king ka. Idaday tamatlaeng aldaw nga panangaklon ko kini Erning. At damit na pasamak kada kami. Ang sa Bali nga motel tinag-check-inan mi kasinyo. Nupay sa Bali nga motel tinag-check-inan mi. Ngem kasla agpadpadalay nga lalaki tinangi-check-in kanya. Kasla may sa alalaki ti kinanaig ko. Tadagidi agkabsat ket kaslawan ti pagdumaan da may panggep iti kinalaing nga makinaig. No kasano ti kinalaing na nga mangagik ken mangromans sa kanyak. No kasano ti kairot ti arakop ni Nestor kanyak ket kastamet ken ni Erning. No kasano ti kinalaing na abumatok ni Nestor ket kastamet ken ni Erning. No kasano tilanga ken kinadakkel ti armas ni Nestor ket kasjaymet ken ni Erning. Ken no kasano tilaing ni Nestor nga nangitayok kanyak iti kangatuan na langit ket kastamet ken ni Erning. Isu nga no kasano ti ragsak ko, kasano ti ganas ko ken ni Nestor kasjaymet ken ni Erning. Diyak amo no anya tinararamid ko kasinyong diyak amo no apay nga inaklon ko Jamaysa, inaklon ko met Jamaysa. Gaputa awan ti kayat ko nga mapukaw kadakwada o rimay sakit. Saan kon nga napanunot ti anyaman nga madi nga pagtungpalan ti desisyon ko nga nangaklon kadakwada adwa. Isu nga kunak nga palimed laeng ti relasyon mi tapno ti kastakit. Bayat nga da relasyon mi kini Nestor, bayat nga da relasyon mi kini Erning ket maikanak pay ti adu nga gundaway adu nga panawent tapno matimbang ko ida nga duwa. Maikanak iti adu nga panawent tapno no maamuak no asino nga talagat napatpatig kadakwada kanyak. May kanakpay ti adu a panawen tapno mapagginidjat ko ida nga duwa nga agkabsat no asino nga talaga ti pakariknak iti ragsak. Nga diya ko na napanunot nga madi wenno dakes tinaramid ko. Nga diya pa'y amon no apay wenno kasano nga naibagak kay ni Jenjen nga best friend ko nga padak nga serbidora ti amin-amin. Anya? Pinaggidan mo ida bes? Ha? Di ka makatagarya sis. Saan ko nga pinaggidan ida nga duha nga inaklon? Imuna ni Nestor. Si marunong ni ading na. Asaan mo nga pinaggidan nga inaklon? Angem, wow!
Duwa-duwa pinagsinukot mo ida nga duwa nga agkabsat? Duwa tinobium sis? Agkabsat dapay? Win nga rod bes, jak amo no niya tinararamid ko. Jak amo no anyat simrek ti panunot ko nga inaklon ko ida nga duwa. Ay na, sana all ko nakmanlatan Dimpay lang padawat ngamin ti may sa kadakwada kanyak kulak ko maangin. Di dakmat kayat. Ay na. Ay na Diyos ko aya. Dakila problema day ta bes. Isupay bes. Jak nga talaga amo no aping nga naaramid ko ti kastoy. Jak kamin kayat nga damapukaw ko kadakwada nga duwa. Uri asino kadakwada jak kayat nga damapaay ko kadakwada. Ipatpatid ko ida nga duwa bes. Kit ita, isutak kala problema. Katalaga nga takila problema day ta asis. Grabe pinaggidan mo, pinagsabay mo ida nga duwa. Pinagsukot mo, dagiti agkabsat. Dakord amo no anya taramidek bes. Kasano nga rodin. Kit aping agsangit ka. Di mo kunain nga agpadpada dametten nga nakatagi ko king kasis. Pati ni Erning natagi ko na kan. Daka mo din nararamid ko. Oh my God! Naramanamidan nga agkabsat bes. Saan ka makatagari Jen. Kit anya nga ti aramidam itan bes. Nasken ang may salaing ti pilyam kadakwada. Nasken nga iti mabita panawen, ibatam tamaysa. Tadagdagkel to ang problema dahil no agbayag. Yak amo no kasano. Yak amo no asino ti ibatak kadakwada. Ay na. Nasken nga ibatam tamaysa. Nasken nga may salaing ti ayatim kadakwada, ti pakirelasyonam. Oh, itatana sa papay, ibagamon. At least saan unay nga mapaay tayo may isa ta. Tay kunam na ipaay mo met tibagim kadakwada nga duwan. O saan met nga malugi tayo may isan. Ano nga, mitisim-sim na kiti panunot ko taaping. Saan mo nga pabasulin tibagimon? Ay na, kasta nga talaga ti pusot babae. Ay, nagalisto nga matiktikaw. Ay, nati problema. Akit, numaamuan ta may isa. Kat maamuan danto nga pinagsukot mo ida, ay na, baka addan to nga mapukaw mo nga ida, nga duwa. Bes, tsaka ta mapasamag dayta bes. Dayta ti kabutbuteng ko unay. Baka no maamuan da nga duwa, kat mapukaw ko ida nga duwa. Saan lang nga may sa ti mapukaw ko. Ay na, diyak amo ti balakad ko keng ka bes. Narikot ka talaga dayta problema. Naskin nga itultuloy ko ti palimid ko. Iso ti aramidek tap na awan ti mapukaw ko kadakwada. Tsak kayat nga na mapukaw ko uri asin no kada Nestor kini Erning. Oh wow! Talaga nga panindigamon best. Panindigam deta nga. Deta kina two-timer mo. Tutay ka nga talaga. Two-timer. Kunak man no best friend ka. Talaga best friend nak. Iso nga jak kanunungan deta nga aramid mo. Anya nga ron ti aramidek, bes. Ay, jak amuking ka. Makaamu ka. Ay. Tutay. Tutay, anak ko. Ay, nanang. Apig mulmulang ka. Tati ka pala pagpagon yan, di ka sumungsong bat. Kasla ka na yun nga naunig ti panunutan. Dalang naunig ka pang panunutik, nanang. Ada ka di problema. Awamit, nanang. Okay lang, nanang. Kaya sa nga rod, sennaay nga sennaay. Awan, nanang. Problema ka lang iti trabaho. Trabaho nga. Ay, naaya. Anak ko kuwain mo, balasang ka. Ay, ina ko, nanang. Adda ni Nestor namang sundo kanya, mangitulod kanya kiti trabaho. Nestor! Ni Nestor manan. Nanang? Di kalman ni Erneng, tinang sundo kin nang itulod king ka. Di namin san nga aldaw ni Nestor. Sakbay ka dahi nga aldaw ni Erneng. Itata ni Nestor manan. Ay na, madlaw ko balasan ko. Agsinsin no blad da nga mang sundo kin mangitulod king ka. Tika di kayat nasawaan. Awan pa'y ti inaklon mo kadakwada. Iso nga tuloy-tuloy ti panagaram dagiti agkabsat king ka. Nanang, malataw ako, nanang. Panawag ka pa. Ay, tutay, di ka pa sinungbatan ti saludsod ka. Ina ko, nanang.
Sa balin to agundawin nga pagsaritaan tanday ta. Maladaw akon. Ay, tanagluko kan. Ay, agsubli ka. Tutay. Masansa nakastoy ti mapasamak kasin yung agsinublat dagiti agkabsat nga mangsundo kanyak iti balay mi. Ken mangitulod kanyak iti trabaho. Kastamet iti rabii agsinublat da nga mangsundo kanyak iti trabaho. Ken mangitulod kanyak iti balay mi. Asag paminsan numakarik na kami, numakalagip kami ket pagustuhan mi ti riknami. Pagustuak ida no awisen dak nga dumagas kami iti motel sakbay nga itulod dak iti balay mi. Ket pati ti hotel kasti ko nagitay ket saan da nga agpada. Saan da nga agpada ti pangi-check-inan da kanyak nga hotel tapno saan nga makadlaw dagiti empleyado. Tati masansan nga minen ti panag-check-in mi ket malasin ko dagiti empleyado da. Malasin takmet syempre dagiti empleyado da. Ngem iti may sa arabii abatang ni Nestor ti mangi-check-in kanya. Naladawen idi napansin ko nga saan nga ti dati nga motel nga pag-check-inan mi ti simrekan mi. Naira na nga min nag-cellphone na kita so nga saan ko nga nadlaw saan ko amo no nagnaan min no napnapanan min. Naladawen na iserreken ni Nestor tay tricycle iti uneg tay parkingan. Aguri ka. Api nga data dito eh. Api nga dito iti nang i-check-inam kanya. Saan nga iti dati, Nestor? Awan, close DJ pag-check-inan ta lima basag ita tay ti madamat pasadak. Madamat ti anadakano, disinfection da. Aping nga dito iti nag-check-inan ta. Agit adda ka di problema. Isong ba't ti kaasidgan nga pag-check-inanin manipod iti nagkapunta. Agar ka, tayo idebek ti motor. Yore talaeng tay staff data agbayadak. Aping kakas na madandanagan ka. Awan, saan ako madanagan? Mailangak lang ta sa bali at nag-check-inan ta. Saan nga iti dati nga motel? Agpaiso nga madandanagan ak iti kasin nyo ang mga numalasin dagiti empleyado iti dayta nga motel. Eksakto iti bimabaak iti tricycle simrek dati motel staff. Nagsabat dagiti matami. Sana madlaw ko nga kasla naklaat. Naklaat dati staff. Sana kinita ti tricycle. Sana kinita ni Nestor. Hindi ko inulit na nga kinita ti sidecar ti tricycle. Hey, da kayo gayam, sir. Ma'am, sa bali kami dati tricycle nga inusaryo ita Anya ti kahit mo kasawin nga sa bali ti tricycle nga inusarmi. Git sa bali ti inusaryo nga tricycle ita, sir. Malagip ko tayo dating ko susarin nyo kay ni ma'am kita sa bali ti sidecar number na. Malagip ko una at tayo active waiting day sir. Si day dating ko susarin nyo kay ni ma'am. Sigurado ka di? Baka nagbidot ka laing ading. Saan sir? Da kayo sir. Walasing kayo. Dati la tricycle ti sa bali ita. Anya? Sensen yasak ti motel staff, kintakid-dayak, angem dinakmat madlaw, isenyas ko kumanga, tapno no makarik na, makadlaw, nga saan nga iso ti dati akadwak nga makitkita na. Angem naladawen ti amin, idi ibaganan, ti sidecar number. Ulitin man, iti sidecar number? Dati 0327, sir. Isop tayo sir. Birthday kami, dati idol kong gibas-basat surat, sir. Isop ti sidecar number nga uso sa rin mi kunam.
nga dati, nga tricycle. Uwin sir, malagip ko sir, alaga ako, tiweteng data. Taya tiweteng sir. Sigurado ka kadi, 0327? Uwin sir, sigurado apay sir. Di yung kadi malagip nga iso ti kanayon niya nga usarin no kan no umay kay check-in kini ma'am ditoy. Sigurado ka kadi nga sakti nang manmaneho da nga tricycle. Anya sir? Apik ko mga saan sir? Saan ka di nga da kayo day sir? Aman sir, kayong ingas nyo sir. Da kayo day sir. Malasing kayo sir. Ang sa damok ti umay ditoy ading ko. Damo mi nga umay check-in. Itinubiak ditoy. Sir. Sorry sir, nagkamaliak lang siguro sir. Kayong ingas yung siguro di driver ti tricycle sir. Kinuri ni ma'am. Kayong ingas na dati kadwa na nga check-in no ko dito sir nga ti sidecar number dagat 0327. Dito yan nga nagsabat dagiti kiday ni Nestor. Sana kinita iti nakatadtadem. Nakatadtadem dagiti mata na kaslaur urayan na nga sumungbatak, sumawatak. Kaslador urayan na nga ibagak ken kuana. Nestor, bay anak ngagpalawag king ka. Agawitan. Itulod ka rin di balayo. Tutay. Sir, di yung ka di ituloy tag-check-inin, sir. Pasensya kayo, sir. Nagkamaliak lang, sir. Kaing ingas yung la DJ, sir. Saan nga da kay kayong DJ, sir? Saanin? Agawid kami nating. Awanin timod ko. Nestor, sumakay kan. Itulod ka, di bala yun, tutay. Nestor, agsarita ta kumapailaing. Saanin? Sumakay kan. Pasensya kan, Brad. Ading ko, ang hindi mi ituloy yung tag-check-in. Agawid kami laingin. Sana pulos nagununi ni Nestor, bayat nga, agtartaray ti tricycle, iti panang itulnog na kanyak, iti balay ni. Ure di makababaak, pinataray na adagos ti motor, ti tricycle. Kat dito yan nga rinugyak, tinagsangit. Diyak amuno anyat sumaro na mapasamak. Sigurado nga naamuanan ni Nestor ti amin. Sigurado nga salangaden na ti kabsat na. Ang mga noda dakas nga ramiden na ti kabsat na. Ang mga noda dakas na mapasamak kadakwada. Sigurado lakid di nga agrili na gani agkabsat. Numaamuan da nga pinagsabay ko, pinagsukot ko idang adwa. Di makastre ka kiti silid ko. Intultuloy ko tinagsangit. Imbagta nakaturog ni nanangin. Aging nga ada naawat ko nga text message. Agkakasakit a text message manipod kini Erning. Kaya bagbagada, nakagurgura nak kano ni Erning, gaputa pinagsabay ko idang agkabsat. Kasya kano ni tutay, nga may isa nga two-timer. Si marunumet ti text message ni Nestor, nakasjay met ibagana. Kastaunay kano, tigura dang agkabsat kanyak. Ibagada ilunlunod dak. Ibagada nga makarmak to kano gapo iti naramid ko. Pinagayamak kano tiriknadang agkabsat. Replayak ko maida nga duwangim na irana nga awan tilod ko. Aging nga imbakal ko ti cellphone ko. Gaputa awan sir-servina ta jakmet mareplyan dagiti text da. Sipo di din kasinyong saan nga nagpakpakita da Nestor ken Erning kanya. Ngay ti panagdamdamag ko saan kanumet nga nagriri dagiti agkabsat. Ta panagpatsyenda
nga agpadpada da nga biktima laeng. Agpadpada da nga linuklukok laeng. Aging nga nagdinamag metende da nga napasamak. Kitaw awagan da kon iti two-timer. Gapo kay dayta, gapo iti dayta ket awan metten ti mayat nga mang seryoso nga agarem kanyak. Gapo ta ti pamati da kanyak ket nagarawak a babae sa lawahan. Two-timer. Nga uray no agkabsat ket paggidanek wenno pagsukutek. Ang imamo ni Apo Diyos kasinyo nga saan nga iso ti panggep ko iti panangaklon ko kan dakwada nga duha. Ayat ko lang nga awan ti mapukaw ko kadakwada. Nakulaapan ti panunot ko, inaklon ko ida nga duha. Adyak na panunot nga dakes tinaramid ko. Adyak na panunot nga adamadi nga pagtungpalan na. Nula ko mamabalin nga pagkadwa ti pusok. Nula ko mamabalin nga dua ti ayatek ken nagbalin nga katakta ko naynay ko iti biyag ket aramidek iso ko mati mapasamak ang imadingit. No ko mala mabalin nga isublik ti panawen. Kay ket ko laengen nga awan ti aklunek kadakwada tapno awan kadakwada ti manggurgura kanya. Anyaman tinapasamak ket nalpasin na napasamak saan ko na may sublipay. Nga iso itan ti problema. Nagmadimet ten ti imahek kadagay ti tattao kasinyo. Nagayatak metlang iti napudno. At ibasol ko ket nagayatak iti duwa nga tao. Tibasol ko ket nagayatak iti agkabsat nga ket isu daytoy iti problema isu nga nagtaklinak iti daytoy nga programa yung kasanok nga madalusan tinagan ko kasinyo kasano nga agsubli wenno kasano nga addan tumanen lalaki nga mang seryoso nga mangarem kanya. Adda kadipay namnamak nga ore may sa kada Nestor when ken earning ket makalipat iti napasamak ket ituloy na iti panagayat na kanya. Tati kayat ko kumano agayatak nga nen ket may sa kada earning ken ni Nestor. Numan saan na mapasamag dayta. At least, uri adamay sa nga lalaki nga, mang seryoso kumakanyak. Tasipod idin kasla awanen, kaslang nakarugrugit ti panagkita dagiti lalaki kanyak. Kasla nagbaba ti panagkita da kanyak. Balakadan dakman kasin no anya ti aramidek. Amok nga do dagiti mang maawat ko, maibagayo kanyak nga kakadakes aklunek awatek na talaga nga deserve ko met na talaga nga adabidot ko no pay pacheck nga amin nga tao no agbidot ket adagundaway na nga agbaliw. Iyon na akong tiagyaman kadagiti makaited ti balakad kanya kinagyaman akmet iti anos mo kasinyo nga nang urnos nang ibasa ken nang idrama to'y pakasaritaan ti parikot ko iti biyag. Sapay kumatadamet na ibati na nga adal liwliw ken pagsarmingan iti biyag kadagiti padak nga nagbuya ken nagdengeg. More power to your program and God bless everyone. To'y matiktikaw ti panunot ken riknana tutay iti Bantay, Ilocos Sur. Thank you so much tutay ti panangiburay mo kada kami iti parikot mo iti biyak.
Gusto ti kunam, ala nam na may mada talaga madi nga maibaga dagiti viewers ken ka. Ay sabi ko ta pudno nga na pudno ti panagbabawim ken naimpas ni kan ti panagbalbaliw mo. Nga saan mo to ulitin en dayta nga naramid mo nga pinagsinukot mo dagiti agkabsat. Uri asino man agkabsat man wenno saan sa nga rumbeng nga pagsukutem ti dua a puso nga agay-ayat. Tano dayta nga puso nga agay-ayat ken kakit masugatan, masaktan, narigat monton nga maagasan. Alright, ayan nga kadagiti viewers tayo mabalin yung narugyan nga balakada ni Sender kat sabi ko makatulong to digito yung balakad Sender tapno no malawlawagan ti panunot mo malag-anan ti rignam ken masolusyonan deta nga problema nga awan metten ti mang seryoso ken nga lalaki. Sabi ko tayo ti mabita panawen ket adan tumetlayang dumteng nga lalaki nga naikari para ken kakit sabi ko saan munton nga ulitin ti anyaman nga inaramid mo nga madi. Ayan.